Halo semuanya, Silvia di sini. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya mengubah emoji Android menjadi emoji iPhone iOS 16.4 terbaru. Nah, jadi di sini emoji di HP-ku masih emoji Android yang biasa ya, teman-teman. Sekarang kita coba ubah aja menjadi seperti iPhone iOS 16.4 terbaru. Langkah yang pertama, kalian harus download dulu file font emoji iOS 16.4-nya. Link downloadnya di deskripsi ya. Nah, setelah itu kalian bisa buka Play Store, terus cari aplikasi Zphone atau Zphone 3. Nah, ini dia aplikasinya, kalian install dulu aja aplikasi ini di handphone kalian. Dan pastikan aplikasi keyboardnya kalian pakai keyboard ya, teman-teman, yang versi terbaru. Oke, kalau udah kita buka aplikasi Zphone-nya. Ini lanjut aja. Tap lokal, tap icon plus, pilih add file. Kita masukkan file font-nya yang tadi udah di-download di sini. Ini dia file font-nya. Terus kita tap aja, tap apply. Nah, di bagian ini penerapan font untuk tiap handphonenya berbeda-beda ya, teman-teman. Karena aku pakai HP Realme, jadi tampilannya seperti ini. Untuk handphone lainnya, kalian bisa ikutin aja instruksi yang ada di layar handphone kalian masing-masing, karena bakalan berbeda-beda ya, teman-teman, caranya. Untuk HP Realme, pilih support text character. Di sini tap install. Tap install Z file. Tap unduh sekarang aja. Kita install dulu Z file. Install dulu. Kita oke aja. Kembali. Kembali. Lanjut. Install. Stop setelan aja. Terus kita izinkan, kembali, terus install. Kalau udah, tap setting, kita pilih wilayah, pilih Myanmar. Terus kita aktifkan bagian mendukung karakter Dai. Oke, selesai. Kita coba lihat emojinya udah berubah atau belum. Nah, sekarang emojinya udah berubah ya, teman-teman. Jadi emoji iPhone iOS 16.4 terbaru, dan ini beberapa emoji terbarunya. Emoji WiFi, terus muka bergetar, sama ini ya. Tangan mendorong. Dan masih banyak lagi yang baru yang lainnya. Beres, jadi gitu teman-teman, gimana caranya mengubah emoji Android menjadi emoji iOS 16.4 terbaru. Segitu dulu aja video tutorial hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye!